Ano yung sak mo ka ka? Ano tatur mo? Oh, sana laway may ang tiraw. Ano kan ke kaduy kay hon sa mo? Rawng li seo itu nu nghe khan rang la ya mungkin ano kay ngay mo bot te in o freite toy please kurte ra lai ni kol pum ano kan ke ni artu ye boy kay hon sak de mo alaw ay doon lang nakilati kan dala mo